Horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus. Adorak sota parade hata nitu hatta jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus tu hatai. Amen. Hata nitu hatta nagabe jamita di Minggu Infokafit 26 Februari 2020. Imana tersurat di buku 2 Musa bidu 30 mamukasian ayat 15 rodi ayat 20 dohot topik minggu debata haroroan ni pasu-pasu. Allah sumber kasih karunia. Hujaha marihita tapai hutihu ma di bagasan rohat tabi songonoma di dok hatan itu hatta. Alai ninna Musa matu Jahoba molo sotok tong buhimi manguluho kami unang niat tugiho kami nakok sianon. Aitung marhitisian ahama dapot tadaun pabuan naung jupangan asini roha au maradopoko au dohot parripemon. Da marhitisian na nidonganam muhami mardalan pabua marhasuru nganau dohot parripemon maradopon nasa bangso akan di atas tanoon dunginin na Jahoba matu Musa nang hataon na nidok modeng bahenok kudui ala naung jupangan asini roha ho maradoponau jala au manadaho pola rodigowar dungi ninna Musa ma ua pataridaho matuau hamulio mi ala ninna Jahoba ma ahu pabuluson saluhut hatuau kusyad julu ni bohim jala ahu majuhon guar ni Jahoba di adupanmu na martalup ni roha duau sugut dihalak naung tinalupan ni rohaku jala na marasi ni roha duau sugut dihalak naung niasian ni rohaku. Akup ni didok Jahoba daktar baheko anggotung marnida apala bohikon. Ay daktar bahem manang ise jol mahian marnida au laos mangului bana. Akup ni didok Jahoba idama adok sada hajongjongan mardonoko nau ikut disiho jongjong di atas dulu batu. Jadi dung mamulus hamuliauku bahenokku maho tu bagasan sada riga ni dulu batui laos hukuponokku tangakku tuho pai masalpu au mamulus. Ia dung hupatait tangakku idau mumaau sian pudi alayang gua palabuhikon dang jadi idau ni manang ise. Ima saat ni hata nitu hatta. Ra dang adong be natumabu jalan na lebih membahagiakan hita. Ima molo adong na majamini ngulutaon. Hidup kita terjamin. Ada yang menjamini. Adong na memproteksi hita. Sebaliknya ngulu na humacit ima molo ngulutaon toktong di bagasan ancaman, terancam. Jadi belum tentu dang adok si pangano, dang adok si inumo, darok parabiton, dang adok kepeng dohot aka arta, gabe ima ukuran ni hahasiton ni ngulu da. Tapi ketika hidup kita ini terancam, di dalam ancaman itulah hidup yang paling menderita. Nahumacit. Ngulu siganupari terjamin. Maksudna dang mabiar hita dang mangan, dohok dang minum. Kanodo na jujut tahol sohon, ahamal langon nami anon danita do, ahamal langon nami marsugut, ahama parbudirin nami nita rupani. Ngulu siganupari terjamin. Masa depan terjamin. Budang duhala na lomos di masa depan na. Di masa depan ni geleng na. Gabiahaman nung gelekon. Danita do sikola dunian. Alay tong do lomos na toras na. So tung do laos marisuang sikola na. So tung do laos marisuang gelar na.
so tungdo lau so dapot karejo, hape ngasih kola tibo-tibo. Ima rupani dido. Jadi masa depan terjamin. Masa tua terjamin. Oma muse. Gudang dohalak na stres memasuki masa pensiun. Gudang dohalak na gabi susah memasuki masa tua. Bahkan adok sape stroke rupani. Songo dia maawan non ninna. Ise mapareso honau. Ise be manulang yau. Ise maparidi honau. Moludung matua uhaduan. Molo mati au songo dia mabahenon ni gelek kuninna rupani. Dohot aka holso na asing dope marperdumuan tu masa tuai. Jadi masa tuanya terjamin. Di dunia terjamin apalagi di akhirat tete. Oke lah di portibion amam majo. Alai bohaduan no duk salpus ya portibion. Masuk do tu surgo manang tu naroko do. Adok tahesiak kita nabui menjamini pabuat tu surgo do ibana haduan. Rohata ini anate. Luja mahita na manguluon. Ang gotong do tu naroko. Sayang ni miyakiate. Hamu kadongan, tidak ada yang lebih membahagiakan selain daripada hidup kita terjamin. Masuk mahita rupani tu kandang buaya. Doh catatan adong na menjamini hita di si. Buaya na di sini dang makarat kita, dang mengalak kita. Alai molo suadong do na menjamini hita di si. Boha, barani hita masuk tu kandang nai. Masuk mahita rupani. Dungita dok ma tu nama jaga buayai. Ahmad do nita. Dungi Roma penjagai madok. Dang bui hujami bah. Ninna ibana rupani. Boha, barani dupe hita masuk. Uhilala neriti nama ibana. Molo dituntut masuk. Dituntut rupani dituntun masuk tu si. Ima jo contoh na rupani. Hujamin dang mangulu be uluki ninna rupani arong mauluk. Hujamin dang mangulu be inna. Hape dung bitiup mamitor margelok. Datuk sumerika di hitate. Molo naik pesawat dijamin dang medebu jala dijamin sahatu tujuan. Coba maju molo didok pramugari itu penumpangi. Saudara-saudara penumpang pesawat Lake Toba ini maju rupani. Kita sekarang berada di ketinggian 3.000 kaki dari atas permukaan laut. Tetapi pesawat ini tidak dilengkapi apa-apa. Dan kami tidak menjamin kalau pesawat ini sampai ke tujuan. Ninna pramugari i masian mik. Karena itu berdua sajalah ninna muse. Bahu hilala mengalupa nama jolmai sian pesawat yate. Alai molo didok pramugari ido tuaka penumpang nai. Pesawat ini dilengkapi dengan perlengkapan yang canggih. Dan yakinlah Bapak, Ibu, kita akan sampai di tujuan dengan selamat. Dan Bapak Ibu akan bertemu dengan keluarga yang tercinta. Mabigi datuk sosonang rohata. Ai terjamin keselamatan di pesawati satu tujuatta. Ima jorupane aka contohna. Hamu kadongan di bagasat trupu jami taon tasaksi hoddo tahatidak koddo songo dia debata membekap si Musa do bangsoi. Parripen itu hani. Dijamini debata jahuba nguluni si Musa do bangsoi. Di pasti hod debata jahuba pabua pardalanan ni si Musa rap doho bangsoi tutano nanaing pasahatun ni debata jahuba tu nasida aman dan terjamin. Nian songon nalomos dorohani si Musa pola didok ibana molo sotok tong buhimi manguluho kami unang nian tugiho kami nakok sianon. Ninna si Musa di ayat 15. Atik pe tajahadu di ayat sebelumna bah ngadi pasti hod debata rupane na terjamin keselamatan nasida. Ahasolo mos rohani si Musa ate. Ai so beheado pe ibana tu si. Dungi so diboto ibana. Medan si dalananna. Ai harunang jujuk ni dalana dalani so haru pos roha. Labuhama molo nasohya binulus.
manusiawi do mololomos rohani si Musa. Dang barani ibana mangalaka molo sodonganan ni Jehuba ibana rap doho parripene. Dungi didok si Musa mamuse. Molo na tutudo dijamini debata Jehuba pardalanan na sidai. Ba ia tung dipatuduho mabuhina. Maksudna buhini Jehuba. Ala didok Jehuba matu ibana. Daktar baheko anggotung marnida apala buhikon. Ay daktar bahe manang ise jol mahian marnida au laus mangulu ibana. Ima didok Jehuba. Alenak pesongoni asa tungpos situ turohani si Musa di pardongan ni Jehuba di ibana doho bangsoi. Didok Jehuba ma. Ida ma. Adok sada hajongjongan mardonok konau. Ikut disiho jongjong di atas dulu batu. Jadi dung mamulus hamuliokku bahenokku maho tu bagasan sadariga ni dulu batui. Laus huku ponokku tangakku tuho pai masalpu au mamulus. Ia dukku patai tangakku idau muma au siapudi. Ala yang wapala buhikon dang jadi idau ne manangise. Ima didok Jehuba. Lapatan na songonima jaminan keselamatan, jaminan pardonganion ni Jehuba tu si Musa doho bangsoi. Hamu kadongan dang dipaluas debata Jehuba ganggu rohani si Musa doho bangso na niuluhon ne. Dang dipaluas debata Jehuba holsoan nasida dia kasih dalanan nasida. Debata menjamin pardalanan na pabuan na horas-horas nasida sahatu tujuan. Jala molo pe ikon adupan nasida ragam niya katantangan di tongad dalan debatado dongan nasida mangadupi i. Ima jamina. Hamu kadongan hurang lubi songon pangiduan ni si Musaudo nang pangiduat tatutuhani. Terjamin yang nguluta. Molah kada dana rupani terjamin masa pertumbuhan na. Gak mandek, gak macet. Pertumbuhan dan pertambahannya berjalan lancar, seimbang. Ayarong do rupani umur na bertabado. Alai pertumbuhan ni imanna mandek rupani. Angku pertumbuhan badan budui sejalan doho pertambahan ni umur. Alai bohado pertumbuhan ni imanna dohot kedewasaanna. Terjamin pardalanata. Terjamin na taulay. Taula rupani siulaw tay. Taula di hauma. Taula di porlak. Mangula hita dia ka kantor doho takainganan na asing. Terjamin. Molunung nga adong namin jamini ngulu taon. Marsahi perahita. Dakpola mabiar behita te. Baka mate pera. Dakpola mabiar behe. Dang mabiar beau mate. Ninna. Ay tu surgo doa hape. Ninna muse. Keluar rumah dijamin aman. Masuk rumah juga dijamin aman. Pokoknya keluar masuk dijamin aman. Hamuah kadongan molo didok di topik ni minggu tei debatado haroruan ni pasu-pasu Allah sumber kasih karunia sada bentuk ni pasu-pasu ni tuhatai tu hita ima di padongan yonna di nguluta. Penyertaan Tuhan dalam hidup kita. Songo padongan yon ni debata Jehuba di si Musa, lau songo nima donganan ni debata hita di pardalanan ni ngulut taon. Ima pasu-pasu na nidok na di bagasar trupukon. Molo didok debatado haroruan ni pasu-pasu, bentuk ni pasu-pasu ini yang nataida di son, ima padonganion ni debata dijamini nguluni bangsoi, dijamini nguluni si Musa, dijamini nangguluta di bagasat tikion. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam nahu bigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami bi. Asa di perbihok katami perbuena denggan. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.